Ligendo sa storia no est ca andat a una precisione de narri ma fut tal'annu o tal'annu, deu nd'apu ligiu ma is allegas de su millecincuxentus mi parit. Su milleduxentus, pressappoco là. Sa gente de Prede Maore si ndi funt fuius de Orruinas ca ddus at assillaus su polixi, curpas de su polixi, si ndi funt 'ennius e ant cheriu asilo in Lanusè, asilo in Loceri. Funt andaus a Biddamanna e no ddus ant collius. A Aritzu, però sigomente timiant ca cussus furint impestaus, ca ddis atacant sa pesta, ddus ant totu rifiutaus. Ant 'atiu set'ominis, sete persones, custas sete persones ddas ant collocadas totu no in Predamaore, ca in bidda non ddas chistiant ca furint impestaus, ca ca teniant sa maladia de su pulixi. Nosu 'osi 'onaus su unu muncone de terrenu, si sistemais incuni, custus de Orruinas, e su chi teneis ddu teneis ddu 'onais a nosu. E ddus iat collius Arzana e Biddamanna. E Arzana ca s'est imprestada de su comunu 'e 'Iddamanna po ddis fai is domus po pagai agiudu. Dd'ant postu a Predamaore e de tando ndi dd'at sciu custu 'ixinau, capidu, però ddis at lassau is terrenos de Orruinas a Arzana, ecco qua. E ddus ant fatus abarrai innoxi, abarrau Nolle e incuni e ant prantau sa ruxi e est abarrau su nomini incuni, primu 'e arribbai a sa Biddamanna, su nomini sa ruxi E cussa est sa storia ci deu apu ci apu intendiu 'e is becios de candu fui piciocheddu piticu de comente si fut formau su 'ixinau de Predemaore ca furint de Orruinas. Po cussu ddi nant Predamaore s'Orruina, est po cussu chi si ddu nant. Issus allegant peri diversus de nosu. Per esempiu a su taxeri ddi narant su talixena. Is foeddos ddus tropiant sempri, difati naturalmente a Pietro ddi nant Prietto. Non narant ite ses faenduru no, ite ses sfubicanduru Nolle. Ddi nant su ortixone s'orcitone. A sa sachetta sa sachedda. E ddus ant chistiu s'Orruina e incua tandu ant formau unu 'ixinau, si narat su 'ixinau 'e is Fenutis. Orruinas, orru, poi ddoi furint i Monnes. Difati is Tangianus, chi narant puru Orruinas, Congeras, totu cussus. Ddoi furint ite ddi nant is Zoxes, invecias is Crobeddus puru, is Leporeddos, is Leporeddos propriu.